Oleh Ustaz Ahmad Jafar AFD, SPD, MP. Kepada beliau dengan hormat disilakan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para pejabat yang sempat hadir, tokoh agama, alena anre gurutta, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh jamaah beserta tamu undangan yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu. Tanpa menyebutkan nama dan gelar, tidak mengurangi kemuliaan Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini kita berkumpul dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Setiap tahun kita lakukan. Tentu salah satu tujuannya adalah bagaimana menjadikan pribadi kita pribadi yang lebih baik, sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Dan itu pula yang akan kita wariskan kepada anak cucu kita. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Makkedai Nabitta, majeppu riutusuka untuk passokku'i ampe-ampena tolinoe. Nabitta manessa tau salama. Manessa onronna ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, maka sejatinya inilah yang kita jadikan sebagai panutan. Ditegaskan oleh Allah pada diri Rasulullah terdapat suri teladan yang baik. Iyako meloki lakke-lakkei sipa-sipa'na Nabitta, tidak akan pernah cukup waktu, Bapak Ibu. Tapi insya Allah pada malam ini seddi sipa'na Nabitta melo wappalettukeng. De'to namalampe. Iyako cappu'ni melo ucarita, upajai toni. Aga sipa'na Nabitta? Dalam kitab Barzanji itu dijelaskan, Nabitta sallallahu alaihi wasallam macca mappakalebbi. Napappadamui tau sogi'e sibawa tau kasi-asie. Napappadamui tau makke pangka'e, tau de'e gaga pangka'na. Napappadamui tau matuae sibawa anana'e, pada-pada napakalebbi. Ternyata tomatoatta riolo purai nappalettukeng. Idi tau Bone musti dipahang falsafah 3S. Sipakalebbi, sipakainge, sipakatau. Hidup saling memuliakan, saling mengingatkan, saling memanusiakan. Nabitta sallallahu alaihi wasallam bukan hanya memuliakan orang-orang yang beriman, tetapi Rasulullah juga memuliakan orang-orang kafir. Namuni kafir napakalebbi to. Siapa pun itu. Bahkan dalam riwayat, engka nengka sewwa wettu Nabitta tudang-tudangi maccurita sibawa sahabae. Mattengngangngi maccurita Nabitta, engka paddare anggoro paleppangengngi bua anggoro Nabitta. Makkada, "E surona Allah Ta'ala, poleka dare'ku, na engka bua anggoro matasa upettikekki, nainappa utiwirekki mai." Silahkan diterima ya Rasul. Natarima Nabitta bua anggoro'e. Kemudian dimakanlah oleh Rasulullah sambil tersenyum. Nanre Nabitta bua anggoro'e sampai habis. Pura iyaro mapparamisini rewe paddare anggoro'e. Dengan hati yang puas, makkada, "Alhamdulillah, napuji muaro Nabitta, nasaba napaccappu mui." Tapi sahabat bertanya, makkada, "E surona Allah Ta'ala, meloki makkutana, baru kali ini engkau makan sendirian. Biasanya kalau ada makanan, engkau pasti menawarkan kepada kami. Musti mupeddaraiki, kemudian makan sama-sama. Tapi tadi kami menyaksikan engkau makan sendirian, manreki ale-ale, tapaccappu topa, padahal macinna tokki kasi." Aga naseng Nabitta? "Eh, sahabatku, bukannya saya tidak mau menawarkan kepada kalian buah anggur tersebut, tapi misseng mua, iyatu denre buana anggoro'e liwa keccinna. Depa nengka wanre buah anggoro pada-pada keccinna denre. Makanya saya tidak tawarkan kepada kalian. Wobbiammekko matu manre buah anggoro, na de mulle tahangngi keccinna, gangkanna makkapuru alinromu, maccangngiru tappamu, mattamussu rupammu." Wakketaurengngi, tersinggungngi tau mabbere, nasaba engka mopi denre tudakko ceddeku. Bayangkan, Rasulullah berpura-pura memakan buah anggur sambil tersenyum, seakan-akan buah anggur yang dimakan adalah buah anggur yang manis. Padahal napperengngi kasi. Demi menjaga perasaan orang yang memberi. Nah, iya tona melo dipaddibola. Kita hidup bersahabat, kita hidup bertetangga, kita hidup satu lingkungan, kita hidup satu kompleks BTN misalnya. Maka inilah yang harus kita junjung tinggi, tuo sipakalebbi padatta ripancaji. Iyakko engka melo dipudangngi tauwe, maka harus dipikirkan terlebih dahulu. Jangan sampai apa yang kita ucapkan, Bapak Ibu, justru menyakiti hatinya orang lain. Orang bijak mengatakan, kalau pedang melukai tubuh, masih ada harapan untuk sembuh, masih banyak obatnya, masih banyak dokternya. Tapi kalau lidah melukai hati, ke mana obat hendak dicari? Mega tau sibombe-bombe makkokkoe, siabboko-bokoreng, sibacci-bacci, hanya karena pernah disakiti melalui perkataan. Iyana melo dipaddibola. Contoh, Iyako engka pewerekki agaga, suka atau tidak, silahkan diterima. Nasaba macenning tu atinna tau mabbere. Laoki massiara bolana tauwe, natoanani wai pella, kopi, iyarega teng, ataukah sirup. Biasa tu macenning ladde, biasa to makemme. Tinu bawanni demi untuk menghargai orang yang telah menyiapkan minum tersebut. Termasuk narekko laoki mammauli. Iyatu narekko jokkaki mammauli, biasa tu engka nawerekki tauwe. Bagaimanapun kondisinya, silahkan diterima. Nawerekki beccu, silahkan diterima sambil tersenyum. Alhamdulillah, supaya manyameng pappeneddinna panitiae. Diwerengngi matu biccu, nacili, marakko sokkona, buru tellona, engka burasa'na maddadi. Mannoko-nokoi. Jangan. Iya ko meloki mannoko-noko, lettupi ko bolae. Jangan perlihatkan kepada orang yang memberikan kita. Nasaba uppa-uppanna naitaki, musti makalallai pappeneddinna yatu. Maka seperti inilah Rasulullah mencontohkan bagaimana menjaga hati orang lain. Mulai dari lingkungan kecil kita, lingkungan keluarga, suami memuliakan istrinya, istri memuliakan suaminya, saling menjaga perasaan satu sama lain. Rakyat kepada pemerintahnya, pemerintah kepada rakyatnya, siswa kepada gurunya, guru kepada siswanya, maka insya Allah akan tercipta kedamaian, ketentraman, ketenangan dalam hidup kita. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyatona sipa mappakalebbi'e melo dipammanari lao ri ana eppota. Iyako engka anakta dari kecil, Bapak Ibu, ajarkan akhlak, ajarkan adab kepada anak kita, barakkuammengngi maloppo matu anakta iyatu, macca mappakalebbi, macca mappakiade. Nasaba makkokkoe, siare-are diruntu, anak-anak matanre sikolana, silellu-lellu gelarna, tapi makurang ajara'na. Tinggi pendidikannya, tapi biasa labe riolona tomatoae de nisseng mello tabe. Macca taunna. Iyako mabbicarai, samanna nisseng maneng agagae, tapi iyatoko mabbicarai, samanna de nisseng pasilengengngi, tega sahaba'na, tega gurunna, napappada-pada maneng. Ini yang kurang. Makanya, ketika anak berada di rumah, sisihkan waktu untuk memberikan pendidikan karakter, pendidikan akhlak kepada anak kita. Pa anakta makkokkoe, detu napappada-pada anak-ana'e riolo. Anakta makkokkoe luar biasa tantangannya. Saya selalu sampaikan, depa tu nassikola anakta macca manenni ma-HP. Majamani laona makkadaki peccuna anana'e ma-HP-na. Dan seakan-akan tidak ada lagi cara untuk menjauhkan anak kita dari HP. Pa iyako makkamparengngi ambo'na, makkada, "E amma'na, aja we tuli mupa-HP anakmu, nasolangi matu matanna nasaba beccu mopa." Tappa mette emma'na makkada, "Anroangngi pale." Bagaimana tidak? Iyako ma-HP anana'e, jaji maneng jama-jamanna makkunraie. Mabbissa penni, massessa tinro esso, solle arisang, botting, ele lettu wenni, aman sentosa, yang penting anak pegang HP. Terpaksa makkedai ambo'na, "Pessani pale, pa de' to nulle manganruang." Nah, ini tantangan kita bersama, Bapak Ibu. Tidak apa-apa. Pangulutta Ali bin Abi Thalib mengatakan, manusia akan hidup sesuai dengan zamannya. Saat ini kita berada pada zaman teknologi. Tapi tugas kita adalah tolong diawasi dan tolong dididik anak kita ketika pegang HP. Nasaba iyatu HP engka manenni kotu. Agi-agi nasappa anakta mompo maneng. Iyako de'pa nisseng makkati anakta, ada lagi fitur suara. Mette anakta tuntung sahur, muncul semua berbagai macam videonya. Persoalanna, iyako salah teppu matu anakta mompo to. Makanya perlu diawasi dan perlu dididik. Nasaba iyatu anak-anake agi-agi nita ko HP iya to nalemba. Kalau anak kita meniru sesuatu yang tidak baik, maka di situ kita berikan nasihat. Karena anak akan tumbuh berkembang bersama dengan nasihat dari orang-orang terdekatnya, terutama orang tuanya. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali lagi anak-anak kita tolong dijaga, tolong diberikan pendidikan ketika berada di rumah, supaya anak kita tumbuh menjadi anak yang berkarakter, berakhlak mulia sesuai dengan akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasaba makkokkoe yang banyak kita temukan, iyako pada maddibolaki, apa yang terjadi? Ambo'na sibuk ma-HP, indo'na sibuk ma-HP, anakna sibuk ma-game. TV menyala, tidak ada yang nonton. Masing-masing sibuk dengan kesibukannya sendiri. De'na sibati-bati tauwe. Kenapa ini saya tahu? Karena di rumah juga kadang terjadi. Nah, jadi jangan sampai makkadaki ustaz bebas dari godaan HP. Tidak juga. Apa iyatu HP? Ceddi bawang melo dita, de'na paja tuli sisambung-sisambung. Maka ini tugas kita bersama. Ketika anak kita beranjak remaja, semakin bertambah tantangannya. Dari kecil anak kita bermain game biasa. Beranjak remaja, hati-hati. Jangan sampai anak kita masuk pada judi online. Beranjak dewasa, tantangannya semakin bertambah. Ada narkoba sabu-sabu yang mengintai anak-anak kita. Jangan sampai kita kecolongan, Bapak Ibu. Ini tugas kita bersama. Karena kapan anak kita sudah terkontaminasi dengan barang tersebut, liwa'ni ressa'na dipattuju. De'na namelo mangkalinga pangaja. Sala cedde matu, namoni sertifikat tanata nabalu to. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itu yang sempat saya sampaikan pada malam ini. Iyana tatiwi lisu, iyana tapaddibola, tapammanari ri wija-wijatta, iyanaritu sipa mappakalebbi. Mappakalebbi padatta ripancaji, maka insya Allah akan tercipta kedamaian, ketenangan, ketentraman dalam hidup kita, dan tentu ini menjadi impian kita bersama. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan, mohon kiranya dimaafkan. Sekian dan demikian. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.